Hai ripengrang, na·simang sakantikon angni channel, Simsakbo TV channel-o changsatai rimchaksoa. Da·alni angni ra·baenggipa topic-ara gisik pil·bo. Sastroni bak Mati odhai 3 pod 1, Mark odhai 1 pod 15-ko nigenchimode, na·simang nikna gita man·gen. Mark odhai 1 pod 15-ko anga na·simangna poraiatna gita namniken. Ian Jisu Kristoni skanggipa aganprakani aro skiprakani sal chu·sokaha aro Isolni songnok sepangaha. Na·simang gisik pil·bo aro nama kattako bebe ra·bo. Aro Mati odhai 3 pod 1-o agana, Johan katchinikgipa ba Johan Baptist ka·atgipani aganprakani gisik pil·bo maina salgini songnok sepangaha. Ka·sarang, Jisu an·tangni aganprakanio an·ching sakantikon ba an·ching uni ong·atgimin mande sakantikon maiko Jisu Kristora an·chingna ge·etangaha. Sal chu·sokaha aro Isolni songnok sepangaha. Na·simang gisik pil·bo aro nama kattako bebe ra·bo. Jisu Kristora uni aganprakanio an·tangni pilak ong·atgipa manderangko gisik pil·na gita on·aha aro uni nama kattako bebe ra·na gita on·aha. Maina sal chu·sokaha ba sal sepangaha ineba ua skanggipa aganprakanio aganaha. Uni gimin ka·sarang, an·chingara ia kattarangko niate an·chingara saoba gisik pil·kujagenchim ong·ode, Isoloni chel·e donggenchim ong·ode, an·chingara Isolona re·bana gita nangenga, gisik pil·na gita nangenga, aro saksa sakgipinna ia kattarangchin an·chingara ka·dimeaniko on·na gita nangenga. Saksa sakgipinna an·chingni dedrangna, ma·gipa pagipana, songsulna, noksulna an·chingara ia kattako gipatna gita nangskaa. Jedakode uamangba gisik pil·na gita man·gen aro Isolni kattako bebe ra·na gita man·gen. Uni gimin Jisu Kristo skanggipa aganprakaniko ua an·tangni aganprakaniko skanggipa ia kattarangkon on·aha. Jedakode pilak manderang gisik pil·na gita man·gen aro Isolni kattako bebe ra·na gita man·gen. Uni gimin Jisu Kristo skanggipa an·tangni aganprakanio ia kattarang baksan aganprakaha aro Johan Baptist ka·atgipaba gisik pil·na gita an·ching sakantikon didiaha. Uni gimin ka·sarang, an·chingba ia didigipa kattarangko saksa sakgipinna didina gita nangskagen. An·chingni ripengrangna, songsulna an·chingara uiatna gita nangenga. Unosa uamang knae gisik pil·na gita man·gen, an·pilbana gita man·gen, Isolni kattako bebe ra·na gita man·gen. Uni gimin anga sakantikon mol·mola, saoba Isoloni chel·e donggenchim ong·ode, an·ching hai Isolona ta·rak re·bana, da·on re·bana, an·ching salko manchijana, salko donjana. Uni gimin Gitel Jisu basako re·bagen, an·ching uko uija, sal kontako uija, somaiko uija. Uni gimin an·ching sakantin gisik pil·e dongna gita nanga, an·pilna gita nanga, tarie dongna gita nanga, simsake dongna gita nanga, aro Isolni kattako bebe ra·na gita nanga. Uni gimin saoba an·tangni dedrangko tarikujagenchim ong·ode, saoba an·tangni jikrangko, ma·gipa pagipako, songsulna ia kattarangko uiatkujagenchim ong·ode, an·ching uigrikatna social media gita, dingtang dingtang page to page, an·tangtang agangrike golpo rime, an·ching gipatna ba maiaba kattarangchi an·ching an·chingni ripengrangna gipatna gita cholrangko an·ching man·gen. Bi·anichi an·ching uamangko rimbana gita man·gen. Uni gimin anga sakantikon mol·mola, changsatai ia somaini bako hai an·ching ia namgijagipa situation-o, namgijagipa somaio an·chingara ia Isolni kattarang baksa saksa sakgipinko ka·dimeatgrike Isolni kattako gipatna aro gisik pil·china gita uamangko didina. Isol sakantinan, nisoenggipa sakantinan bang·bea patianiko on·bachina angni bi·a aro sika. Amen.